ngamlezo. Kukhona abantu abamile bathi ababhali bangomama abangaphansi komnqamlezo. Thema ngibheka ngomfundisi leli lizwi ngakhumbula ekhaya, ngoba ekhaya leli lizwi belivame ukushunyayelwa ngabantu abangomama, ngaba-understanda momvoice xa ngibheka during the week ukuba kungani na leli vesi belishunyayelwa ngomama, ngoba bona baya-understand oba ubefika kanjani uMary ngaphansi kwesiphambano. Inimba yomama anginayo mna, kodwa bathi ababhali beBhayibheli wayehlezi ethule engasho lutho. Bathi ababhali wayethule ethenya. Wathi uYesu kuye, woman, behold your son. Intoni na uYesu angathi mama uthi uMatthew Henry kwakuzoba inhlungu enkulu kakhulu ezawudlula inhlungu ayesekuyo ukuba wethe mama nasi indodana. Sibone redemption apha ngaphansi kwesiphambano. Uzawukhumbula uba uYesu xa ezalwa uMary wakade kukhulunywa ngaye, kukhulunywa kabi, until uNkulunkulu waze wehla wazonikezela iklarity. Ithi iBhayibheli kwathiwa kuphela u-40 days ezela uYesu, kwathi ngoba in terms of the Mosaic law ahambiswe uYesu aye ethempelini. Xa efika ethempelini kufanele uMary noJosefa bafike bephethe ilembu esencane, bephethe nentambo ukuzongena kumpristi. Ngani? Ngoba lo mcimbi wenzela uba kuhlatshulwe uMary. Kanti ngoba makade uzele umuntu wesifazane kuthi ungcolile, awufanelekanga nokungena ecaweni. Uyafika uMary okokuqala emva kaJesu ezelwe. Xa efika bamfuna ilembu, bamfuna idavu. Yeyi bazalwane, kuthi uMary ubengavumelekile ukuthetha anything in these 40 days sacred. Kodwa uMary esandleni sakhe nasesifubeni sakhe uphethe uYesu. Uphethe uYesu. Xa ingena esangweni lethempeli uhlangana noSimyoni. Uthi uSimyoni, mletha apha kum indoda enkulu, indoda endala. Yambamba uYesu, yambuka emehlweni, yathi, oh sovereign Lord, now uyayintulula inceku yakho, kodwa kumnandi kumina ngoba I've seen the salvation. I've seen the salvation. Athi wengqina uProphetess uHanna, indodakazi ebehlezi ethempelini, ithi yebo, lo uzawuletha i-redemption esiphambanweni. Xa efika esiphambanweni ehleza amafazi belelinyembezi, uthi uNkulunkulu ngoYesu ndodana nangu noko. uYesu ke uzogqibezela umsebenzi wakhe ukuba indodana ekhaya. Unalento esibiza ngokuthi i-filial piety, responsibility of the son and daughter to their parents. Uthi uYesu uyabazi abafowabo bangabaphala abakwazi
uJosefa bathi ababhali uJosefa it was supposed ukuthi kuyafitha aphume kwisini kanti ngoba bekuzoba ne-confusion ngoba uYesu every time efundisa uthi egameni likababa bezobuzwa njalo ukuthi usho kuphi ubaba wabhubha uJosefa engakayiqali intshumayelo yakhe uYesu. Mangiyahlaba silwane uthi-ke lo mfo onguYesu wenza letho i-filial piety. Uyabheka unikezela uJohane ingxaki enkulu kaYesu bathi ababhali uyise did not have good financial background kangaka-ke uYesu does not have gold and silver to live with his mother. uYesu lezi ngubo zakhe azisekho bashilo bathi zithathwe zonke zendlalwa phansi badlala amadayisi bathi ababhali beBhayibheli kukhona ingubo yakhe iyayinhle yadlalwa phansi badlala amadayisi akanangubo akanagolide akanalutho akana-estate nemali ayikho kanti ngoba nezikhoma zemali ezasikhona uhambe nazo uJudas Iskariyoti akanazo-ke isikhwama sasehonisi uma wakhe imali ayikho kodwa into nje ayishela umbele i-redemption ukubuyiswa kwesithunzi somuntu wesifazane esanahleka nayendeni uMary behlezi ngaphansi kwetafwe kwesiphambano. uMary is a widow akanandoda kodwa uYesu umshiyanonyana ozambheka. Bazalwane, there's no will here because the will is linked to Mosaic law. Apha igrace athi umfundisi every Sunday xa egqiba siphuma athi umsa may the grace of our Lord Jesus Christ apha ke kwenzeka umusa undeserved grace yenzeka apha emnqamlezweni. Apha emnqamlezweni sibona the love of God yenzeka emnqamlezweni. Sibona i-fellowship athi uJesu, can you be siblings? Can you look after each other? Kanti ngoba esikhathini lapho sakwazi ukubhekelana khona lapho sakhulumisana khona kodwa uYesu wambona unina noma elimele kanjalo wambona unina wambona uJohane. Angazi ukugqibeleleni ukubona abazali bakho ubabuke nje